Oggi il 13 maggio è la festa della mamma e noi di Cattolica Radio Online, io, Giuseppe, Massimo e Domenico stiamo andando in ritiro ad alcune vecchiette a portargli una rosa in segno di amore per fargli gli auguri della festa. Bravo! Buone! Buone! grazie mamma la voce cerca i miei rifiuti senza la voce ti manca come sei? buona non è la voce la voce è vero la voce ha già la voce inizia è vero ma Grazie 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 A tutte le mamme Ciao A tutte le mamme Ciao Grazie Vi deleghiamo questa poesia Leggiamo questa poesia Vi delegare a tutte le mamme Oggi è la tua festa Ti offro fiori e pace Grazie mamma Per il tuo immenso amore Stringimi forte al cuore La vita insieme è bella Io darò il tuo cielo azzurro Tu sarai la mia stella Un bacio da tutte le mamme Mamma son tanto felice Perché ritorno da te Grazie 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 Grazie